Ахьа цуьнан да ца олу. И ахьа дӀа аьлла дохьуна, дуккха ма олу, дер дешнаш дохьуна, пустословие дуккха ю-кх аса дохьуна. Цундела вай дохьуна, дикалуш, дӀакхайкхадай вай аьлча, кхайкхаде аьлла вай дохьуна. ДӀакхайкхинчул тӀаьхьа дохьуна, вай уже концерт ша дилла вай кхин аса дохьуна. Фонограммаш лоькхуш дохьуна. Начиная дохьуна, уггар талантливый, уггар дохьуна вай хила хир боцуш болу вай артисташ дохьуна, фонограммаш леха дӀабуьйр бечи, тӀаккха уже дохьуна. Цара шаьш ца ларам, цхьаъ го, ас аьлларг ду аьлча, со ца ларам, цхьа гучудоккху шаьш. Ас со ца ларам, цхьа гучудоккху, цундела ас дӀабоху. Ай, со махкахь мел долуш дара аьлла, баго просто даьлла долуш долу дош, со цуьнан дахар гӀерташ тӀаьхьаваьллина ву. Ас дохьуна, цигахь къахьегна шуна, ас цигахь дохьуна, харж дина шуна, ас массо а ма дина, айса бохуш долчу хӀуманна тӀехьа чекхвала гӀерташ, чекхдаккха гӀерташ, шайн лаахь хьуьнан чохь лелаш болчаьрга Рамзанца дош дечу, чекхдоккху, ца доккху ала дохьуна, царна а хаьа дохьуна. Хийла дохьуна, цхьана ден дуьйцуш воцчо, ахь шен дош лахь, ша дуьйцу хьуна олий, дика ду ас аьлча дохьуна, суна цара а дохьуна, ас и лардийр дуй хууш, чекхдоккхур дуй хууш, цара а дохьуна, ас шалгӀа йоьзий хууш. Тийша а тешара ас. ГӀиллакхаш хаза ду. Белха тӀехь дохьуна.